Ayan. So yan sa pump 1. Pump 2. Yung POS. Ayan. So dito yung auto. Yung pump. Starting na sa working. Kami na yung gumawa, ma'am. Huwag nyo na lang ipa-plug out. Kasi pag na-plug out kang many times yan, mag-reset yung styling. Kami hindi gumawa ng outlet dun, ma'am. Yan. Yan. Tapos ito yung pump 4.